Um, muli shani bonse konse uko muli? Um, ndefwaya ukulandako pa fintu ifinono fye uh, pa fyo icilema acita kuli aba bakafimfita abatemwa ukulanda pali icilema lyonse. Bushe umuntu nga cakweba ati alecita alecita aspire ukwiminina no kutungulula abantu, ninshi ekulufyanya engalufyanya mu calo? If the answer is no, then bonse mwe balanda pali icilema, stop the nonsense. Stop the nonsense. You know, Cimo icintu ico icimpapusha cibe cakweba ati, umulandu kuti mwaule, mwa, mwauletakanya, mwauletekanya, mwauletakanya, lya wafika mu ci, mu cili ca milandu, elyo bamimweneshamo. You see? Ulya umuntu aba uwakaele. Number one, Chilufya Tayali alisendele ama A4 papers. Hmm? Elyo ba, aba, ababatuma aba bantu na bena, ebashumfwa fye nsoni. Balabula na ba ZNBC. Eh? The, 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 the public uh, media public media babaleta ba ZNBC kufya ku fintu ifishikwete ifishikwete fye na mano ifishikwete no buyo eh balecusha na bantu babene ukula bacita drug ku mayanda abene nabekala bali balefwaya ukuya mu kusendama balebaleta ku media kwisa mukwamba ukulanda pa fintu ifya bupuba hmm? Nao aku ico akosela pali Hakainde cinshi? Eco tulefwaya ebeko icalo ico akosela pali Hakainde cinshi? Bushe bana wakwi limbi mukatwebe bwino bwino bana wakwi mayo eh? Ico Hakainde amicita cinshi? Icilema ico amicita cinshi? Hmm? Limbi mukukula kwenu na ba icilema limbi kwalipo ilyashi. Eh? Because namayo teti apampamine fye ifi umwaume kwati nakalimo ninshi hmm? Bana wakwi ba Hichilema balikwata abakashi na bana. Please mwikonawila umu, umu, umuntu ing'anda. Eh? Ba muka Hichilema na bena bantu kuti baton, kuti baletontonkanya kwati bushe cinshi icitika ku balume bandi? Eh? Libili libili na Hichilema na wakwe. Libili libili na wakwe Hichilema abefi. Libili libili bana wakwe ninshi bushe abalume abo mwakwata tamwaba nabo contented? Are you not, are you not contented with your husband? Pantu takwabapo na mayo muno muno mu Zambia bana mayo bengi sana. Eh, Dora Silieko ali ni politician. Eh, bana mayo bengi, bana mayo bengi aba ma politics tabakoselapo Hakainde Hichilema uyu musango. Mayo cinshi mwapampamina umwana wa bene? Eh? Mulefwaya fye Hakainde mukashike fye aka, elo Hakainde alikosa because Hakainde nga muntu yawe yawe kwena nga alilwalapo ama BP ayashupa sana. Nomba it's like uyu muntu alamileka mulebwabwata alemitamba fye bele lekeni ubupuba bwabo bukabapesha. Ubupuba bulemipesha. Hmm? Ala mayo umucinshi tabalemba inkalata ukweba ati bantu mwe bantu ncindikeni awe. Mwe bene fye mulingile ukuicindika pa lwenu mweka mwikala patalala mwine apatalalika. Finshi ifyo musangamo ukulanduka pa mwana wa bene? Ala aba abena Zambia tabafuma mu mayanda mu myenu. Abena Zambia cila muntu alikwata ing'anda ukwafuma. Eh? Alikwata ing'anda na bakashi na, na, no lupwa na bashala. Nangu kucita decide tamwakatukakile intambo mu mukoshi fwe bena Zambia kuba ati awe mwimuvotela Hakainde voteleni ba Edgar voteleni ba nani wala wala muleibepa fye. Fwe bantu nga natusala ninshi natusala. Fwe bantu nga tulefwaya ukucinja ninshi tulefwaya ukucinja. Tamwakatwebe ukweba ati iyo mwe e bantu mulevota. Nangu mukalande shani. Michael Sata balilandilepo. Yo Michael Sata alefwaya ukuleta lesbianism, gayism mu Zambia, ABCD, alefwaya ukuya kwisa, alefwaya ukuya kwisa. Balinakile ba MMD ukulanda. Mpaka fye kalilangele. You see, Sata ku State House. Bonse abalelanda foo baumfwa na taili ya mumala. The same you are doing. Imwe mayo, Antonio Mwanza, Sande Chanda, Chilufya Tayali, na bambi na bambi. Ala, mukafwaya ukwingila panshi, panshi pakakosa. Loleleni. Ni pa uh, uh, 12 August. Kwashala fye ni nshiku sha kupenda apa. That's why tamulelalila. Mulelandauka pali property ya bene bamayo. Eh? Bamayo twaliumfwa abene pa kanwa kabo kwebati ama brothers balenshupa. Balya bana mayo ukubacita drug kuma brothers muli ili lyashi tabalimo nokubamo. That's why bacitila na withdraw kwebati awe. But imwe mwafutuka ukwebati ah Hakainde alituma abantu. Uh, ama surrogates ba, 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 aba UPND baliya ku Kalomo nokuyasenda balya abantu ukubapumaula nokubaleta ku Lusaka kwebati mukayecita ABCD. Ifintu ifishikwetepo na base. Baseless issues, baseless issues, ubufi fye buputi bweka bweka bumumankonso bucintala. Mayo muleke iyi misango. Mukafwapo fye jealous ilepaisha. Eh? Mulemona ba neighbor benu ifyo lelo bale bale balelye nama ulya bushiku balyako ifisuma ilya de bashitako motoka iyadula bale balesansamuka nabakashi na iwe ati nane wine nkacite. That's why abantu bapokela ba muka bene mulandu wa lunkumbwa. You see, just try to settle down, sit down. Eh, chiteni analyze what is the problem with, in your party then esheni ukweba abena Zambia ifyo muleshita nomba ba PF tatuleumfwapo ifyo bakeba baleba abena Zambia apart from ukulaiba imisebo sha bene nokulashigambatika pa Facebook o ABC tulebomba balebomba kwisa hmm? Nomba mulefwaya fwe bonse fwe bena Zambia fwe bakweteko amano tushite dance to the tune of you being surrogate ba PF ne ndalama mulelya mweke isho balemipela because umuntu pakwati bamyebo kwati mupampaminiwe kwati ni Katuso ulya defender wa ba Barcelona Katuso eh wa, wa, wa ku Italy I mean uwo wapampamina nyonshi niyo wine Gattuso one day balimulepwilile akaputula kuli Ronaldinho. Bamupampamina Ronaldinho, apitile apa Ronaldinho, apitile apa Ronaldinho, apitile apa ni Gattuso, Gattuso Ronaldinho, Gattuso. Palasi baishile mubela umungalato, Gattuso ukupona panshi akaputula ukulepuka. Mayo, mukaisangamo mwamoneni. Zambia ikachepa. Balanda ati ukupampamina akanyelele kalasuma. Uyu mwana wabene mwapampamina, Hakainde alikwata ulupwa. You see? Hichilema alikwata ulupwa, alikwata abana, mulata disturb peace ya bana mu ng'anda. Elo nico bamo abana Hichilema balinga ukutotela. I think this is one of the women among women, umwanakashi uwakwata amano. That's why she's even worthy to be called the first lady. I'll be the first person to dance ilyo Hichilema akawina. No ku no, no ku making sure that natuma na message ukweba ati ba president mwabombeni mwachimfya ba shonongo ba magogi ba satana ba, ba pompwe munshibila nsala because mwamupampamina sana umunenu imwe mulomfwa bwino Hichilema nga bamutwala ku jele kumfwa bwino bonse nomba ifinwa bwa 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 kwati bwa popo filepopola mu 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 ntweno kani mabala ya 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 afimutukula yasende ntengute Eh, bamayo ishibeni ifyo mwala ifyo mwalatangata balya batata abo twaumfwa ati mwalipokele batata babene somewhere batangateni bwino eh? Tamwingakwata limbi idea yakweba ati yo Hakainde chibe ABCD but because fwe bena Zambia twamona umupampamina mwakwata wakula eh? Mufimbilo wa musango shani aya mano ya buloshi you see because umuntu nga cakweba ati ulepampamina umuntu ushakucita akantu cinshi ico Hakainde acita mukatwebe fye ukweba ati Hichilema mwe bantu icalenga ukweba ati nde mucite fi mulandu wakweba ati Chilufya tayali acitile alicitileko bwino alitwebele fwe bena Zambia ati awe ine icilenga ukweba ati ndelande fi ba Hakainde tapaba apo banjibapo ukweba ati mwaice wandi ulendembelako ifisuma Lyonse banjeba fye ati ninshi ulembele ifibi, na ine nshakalike ukulemba ifibi pali ba Hakainde. Elyo the other problem ba Hakainde bakwata kuli Tayali ico abalembele ifibi is because tabamupeelako utuma 5 pin uto ba GBM bamupeela. Umwine alitwebele aya mashiwi. E bwafya ubo twasangamo muli fight between Hakainde and Chilufya Tayali. Of course nangu bengamupela ka ka 10 pin kuba Chilufya Tayali tuka Hakainde kuti amutuka kaili Hakainde tafuni akanono kupela Chilufya Tayali. Ba politician ba mu Zambia ala muli bansala aba fake. You see? Eh? Imwe mufwaya mulelya abantu balecula. Imwe nga mwalwala ba state abo bene abo abo mulwila ku ba state baimya ne ndeke ku South Africa okay but abena Zambia abengi bafwila bafwila fye pa mwinshi wa clinic pa mwinshi wa chipatala afwa umwina Zambia mulefwaya abantu balefwa at your expense hmm? Kutweba, ine umukashana nga ndemufwaya, nangu awame shani mfwile namufikapo fye. Boyi, ninkutemwa, ndekufwaya. It's up to that lady ukunkana nangu ukunsumina. You see? Nomba ico mwapampamina umuntu bati kwena ala bwafya. Eh? Kwati ni Brock Lesnar pali ntwenokane pali pa, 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 pali John Cena. Hmm? Lyonse mufwa muleuma fye ama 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 ntwenokane ama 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 shani aya ama ati ama shani aya baita abeni abalumendo aba. Eh? Hmm? Hmm? Lyonse fye umunenu lyonse fye mufwile fye ukulauma fye somersault. Apilibukile uku munenu abuke fye somersault. Apilibukile uku abuke somersault. That's why kwati ine ico mbona nichi mwe bekala calo. Aba politician ba mu Zambia aba nga baba na ilo amabwali ku mayanda ba Bowman Lusambo. Before tabalapepa kuli Lesa ukweba ati we Lesa twakutotela pa bwali kuchita accuse Hakainde yeah. Nabo ubu bwali baleta Hakainde nao mwaumfwa te eh pakuya mukulala instead ya kutasha Lesa we Lesa twakutotela pa bushiku ubu watupela pa fyo twabepa abena Zambia pa fyo twata ABCD the first question is Ah koma Hakainde na ena awe mwe Hakainde paka first balandepo utubi first balandepo utubi pali ichilemelo bese bapepepepo eh umuntu aumfwa pamala alefwa kuya ku toilet first ni Hakainde Hakainde is a man hmm? Hakainde you are a man and half now ulengesha the whole state taikala pali iwe Eh? Ale ukukulila ku mushi na kwena kusuma. Hakainde walicita bwino ukukulila first ku mushi no kusambilila isukulu kwambila ku mushi no kucema ing'ombe because abengi that's why nangu bufumu lekeni imyebeko abengi balanda ukweba ati bakacema kacema kacema ing'ombe shikafula mu town cishinka ing'ombe shikafula kuti shafula mu town you know shonse mfumu sha mu Bible ishakwete imitima ishisuma ishakusunga abantu shafumine kuli, kuli bakacema. David was a shepherd. This is why bali baletele amapaka banani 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 oh, ni uyu nabaleta corrupt awe ni uyu first born awe ni uyu wingalinga okuba emfumu kasesema akana yebele kuli fye umo pa bana bobe bonse iwe napashalapo umo paka fye bakaleta ka young David uyu wine emfumu bayamupela no bufumu you see so bakachema bane ni mfumu ishisuma because ulya wine omutima bakwata ukumfwa ing'ombe nga yaluba mu mpanga yaluba kachema tekalawe alamona ah pali ishi ng'ombe pali iyabulila aya mukuyifwaya Ichilema takakabili abena Zambia ukulachula because ni kachema musuma that's why bonse nabamwimina bonse nabamwimina umuntu umo wine sure eh umwana wabene umo fye mpo um, umuntu fye umo eo mwaimina bonse fye the whole state uwabuka Hakainde tuyeko pa Facebook Hakainde ku ZNBC Hakainde nabamutuka live Hmm? Live okumutuka live so Hakainde umwana wabene okumutuka live. Alo uyu muntu ni ntungulushi elo alikwata umutima usuma because bambi nefyo Hakainde akwatisha indalama mu Zambia nga alionaula abantu abengi sana. Eh, nomba pamulandu wakuba ati alikwata umutima wa bukacema balanda ukweba ati impiya shilalanda natumona impiya uko shasabaisha abantu eh? Na bashimapepo abalecita instead ya kushimikila pali, pali, pali Bible bwino bwino, mwe bantu lekeni ubucende, mwe bantu lekeni ukukolwa ubwalwa, moneni tineni COVID, mwe bantu isungeni. First ni Hakainde. Balingile fye ngo nga kwiba bakebye ama election bakaciteko ba abantu bamo ukukanapita because tabakwata umutima wa forgiveness. Are you God? Hmm? Apo na Lesa alekanda abana ba Israeli, alebakanda nga tabaleumfwa. Nomba mulecita ifintu ifishilingile umuntu akane ukulandapo. Eh, mulecita ifintu ifishiweme, mulefwaya umuntu ekale fye ndwi. Cinshi mwabele ifi mwe bantu imwe kanshi? Cinshi ico umwana wa bene amicita? Mayo bana wakwe mwalanda pa ng'anda ya Musevo Road umo icilema ukuilanga ukweba ati aliba clean. Aishile cita challenge icalo conse. Mwe bekala calo konse uko mulengumfwila. Ninjisa palwa ngala katyetye nga Hakainde Hichilema. Uyo onse ukasanga ukweba ati naliba. Uyo onse ukasanga ukweba ati iyi ng'anda ABCD alitupela challenge. Nkamupela ing'anda, nkamushitila ing'anda worth so much. Nibanga? E cimo na filya abantu balanda ukuba ati abengashininkisha ukuba ati Sunday bushiku bwa kupepa mu Bible. Apo balemba mu Bible kubati Sunday is the day of worship, nkabashitila motoka. Ni nani uwingesa nga nalilandile ifyo? Pantu mu Bible tamwabapo, Sunday is not mentioned as the day of worship. The same ifyo Hichilema taiba, that's why he was so much proud ukwisa pa media no kweba abantu abekala calo. Ukasanga ukweba ati nene Hakainde Hichilema naliba. Nkashita ing'anda no kumupela. Fwe bantu, ine pa lwandi ndakabila ing'anda because nshakwata ing'anda iyandi, nsonkela fye. Nga nalifwaya ifishinka filya fine ifyo ba Chilufya bailesenda ama A4 paper na ba ZNBC mundule balebakonka kwati fya mano balelanda. Mailo masoshi result kwaumfwika imfwa sha bantu. Bashutilamo abantu bakaele. Ifi efyo Lesa acita. Elo Lesa nga cakwati nabika favor pa muntu. No matter how much evil plans you may plan against one individual, akamichite chabipa. Akamichite chabipa. Eh? Akamichite chabipa. So Hichilema is not a human being to joke with. Leave umwana wa bene. Mulemulekako anwako tea bwino iyo day yapita. Abuka oluchelo apepa kuli Lesa wako omwine, afukama panshi, we Lesa nakutotela pa kumpera amano, we Lesa nakutotela ABCD. Okay? Anwako tea mu mutalalila. Not umwana wa bene alechitanga bamupekanyisha ifyakulya kuli bamutinta. Kufilwa kulya bamusalwileko utumbalala. Hichilema asheteko utumbalala, teti ashete mbalala pamulandu wako bati lya line alebula ulubalala pose mukanwa pa TV esule pa social media. Oh, basande chanda bachande fi nabalelanda kuba ati yo nkafula nga chakweba ati UPND yalipitile. That is not the thing. Mulemulekako umwana wa bene akwatako insansa, aendako mu town umutalalila, ayako pa Saturday apepa Lesa umutalalila, abwela pa ng'anda. Day imwe yapitako fye ukwabula ukumfwapo ishina lyakwe mulemulandako nefisuma lyonse. Umunenu fye umwashinga fye fibi, eh? Lyonse umunenu fye umwashingako fye fibi, umunenu e umwashingako fye fibi. Imwe mwe bantu, imwe bakalapashi mu bunangwa, mwaba shani imwe, Mwaba shani kanshi, eh? Mwaba shani mwe bantu, imwe mwaba shani? Awe alefi mwapampamina umunenu ngefyo mwalepampamina amasukulu lyonse, ukupampamina baticha bamifunde ifisuma, mupase bwino, muleyoko mulingile ukuya kuma university nefyashala. Abantu nga tababe fikopo, you see. Elo aya amaese mubelenga lyonse, ukulabelenga fye pafyo Hakainde acita, abaleya ku banki, abalemona ifyo abomba, n'abalependa ing'ombe, n'ababika ba inchimeni ku famu. Uli onse uwayako ku famu afumeko kulya bulu wakwa Hakainde, afume ku famu ku Choma ese kuno ku Lusaka, afume ku Choma, afume ku Gwembe ese kuno ku Lusaka, ninshi naleta information kuli ninshi bana wakwe kale bolwile wo kuli ufumine ku famu kuya kuli Hakainde ku imwe mwe bantu. Ah, alefinga ifyo mwabikana mu misebo kucingilila amauli okweba ati belasenda bamukabele icalo Zambia nga nayisula. Abantu abengi abali productive nga tabafwa ngepo bachili, pantu nga mwalebacingilila, Nomba tamucingilila abena Zambia, lelo kulafwa fye pamunenu fye, eh? Alande kweshiwi lya kumyabo kubati go pamwenyogo elo abalwimbo pamunyogo, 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 pamunyogo. Imwe mwe bantu mwaba shani, eh? Tuleumfwako ensoni filya fine tumfwa na ifwe kutulanda ifibi, tulumfwa chatukalipa mu myeo shesu, na umuntu umutima ulafimba. Nomba nifyo fye bamwe abantu balifyalwa fye amano ya chifyalilwa, elo chibikilishepo na bwino aishiba na Lesa. You see, umunenu aishiba na Lesa. I think we need Hakainde Hichilema in this country. We need HH in this country. Elo kuli nebo, kuli nebo chalimpela nomba nenseko nensansa ishakumona kwati umuntu pakwati bamukoselele ninshi pali efyo ali, eh? Umuntu pakwati bamukoselele, aba bonse balelandapo, tekwati nga mulemulandapo Hakainde Hichilema ninshi mulemuchita di campaign. The more you talk here about him, the more you are campaigning for him. That's why all of you, Sande Chanda, Antonio Mwanza, Tutwangulube na bambi na bambi na bambi na bambi, you are employed by Hakainde. Actually, pa 12 August Hakainde nga bachita fye announce his presidency, apita aba bantu Hichilema wikabatwala first ku court, eh? Ukabashitileko ka BMW kamo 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 akakubatasha ati bane. Mwalibomba but mu ndalama shobe not isha isha chalo. Mu ndalama shobe. Aba bantu nabakuchitila campaign bwino sana you need to appreciate them. They have made you popular. Umwana wakwibele nakwishiba kaindi. Umuntu wakugwembe nakwishiba. Nakulu wapuloko tabakutemenwe kulya nabakutemwa abantu because of this same characters. So nga wapita not ukubatwala bwangu ku jele first ukabatashe ukabapeleko na ka grace period limbi kuti balapila. Nga balapila ku fibi ifyo balekucita ukabelele tekwesha ukubatwala ku jele. Ukapokeko fye utundalama uto baibila fwe fwe balanda utwa honey bee no twashala ukatupoke tukatupoke tulya tonse ukatubweseshe fwe balanda ukatutwalile ku masukulu ukatutwalile ku fipatala ukatutwalile ku misebo ne fyashala okay tekwesha ukubatwala ku jele bakamone ubutungulushi bobe ubusuma because nga wabatwala kulya ku jele mulandu wa fibi ifyo balelanda pali iwe ukamoneka kwati you are a very cruel leader so pakweba ati bakamone ukweba ati you are the best leader kubaleka bakaleumfwa o Hakainde acite ifi iyo icilema caba so bakaimwene n'amenso yabo kweba ati icalo cili bwino yono n'abantu abamulashile Yesu pa lupanda alibapele period iyakweba ati kuti balapila nga balapila baitwa abana bakwa Lesa because Jesus died for all so you are the president for all these people abantu abalelanda ifibi pali iwe you are their president so you should make sure that wabelela nokubalanga okutemwa because you are their leader. I thank you bamayo bana wakwe. Make sure that you do the right thing. Put your house in order. The house that I mean, go back to FDD, put your house in order. Kolonganyeni ibumba, ebeni abantu ifyo mukachita, not manifesto yenu ibe lyashi lyakwa Hakainde. Mulepepa kuli Lesa mumfwe lipepo nalamyebe ilyo mulepepa kuli Lesa mwe bonse mwe balanda ifibi pa banenu mulepepa ukweba ati shifwe uwaba mu mulu ubufumu bwenu buchindikwe okay ishina lyenu libelwa akatina okay muletubelera impulumushi ngefyo tubelela bonse abatubifya not mulecita lyonse nga chakweba ati mwabuka tamulapepa first kuli Lesa first ni Hakainde uh -uh. Tamulamu kusendama mute appreciate Lesa ifya misungo obo bushiku lyonse ni Hakainde. Lesa alamipususha kuma accident ka umo mu Lusaka mwensha emyotoka umo mu Lusaka umo mwabe misebo ishashupa sana mwaba traffic yashupa sana but Lesa amyensha umutende though mwalikwata emifimbila mu mitima bushonongo mu mitima but Lesa amibelela oluse kawa akasuba instead yakumutasha Lesa twakutotela first ni Hakainde mukanwa uh -uh. Ala mwe bantu nangu ni power mulefwaya tamwakafwilepo apo ayo ama offices mwali abantu abengi baliyasha lekeni abanenu na bena apo mubombele kwena namubomba apo mubombele ni apo pene tu abena Zambia nga balande kwati tusheniko tusheni nombwa fye ni bumumankonso buchintala ala mwe baume tefyo chabefi akanyelele nga wakapampamina kalasuma nomba tatuleyanda okwati akamichite chabipa 12 August mwe bantu bakwa Lesa nili mupepi apa Bombesheni chila muntu ashali akashiki ashali akashiki ukubombesha nokumona kwati party yakwe ile yakuntanshi pakwati fintu fyaba bwino not lyonse ni pamunenu twanaka na imwe ukulaumfwa ilyashi pa muntu umo wine privatization chimwe chintu eti ndabeko ili ndeisalila nomba ndeshita conclude mulanda pakushitisha ama mine Hichilema ali ni negotiator evaluator ai ashita evaluate mine abalelemba ama contract of sale ni banani ba Edgar Lungu nga balepokelele ndalama ba Edith na wakwe hala mwe baume mwe umunenu mwamupela okuba tokishita value ing'anda ami bati ing'anda ni 4 pin nenchito yakwe yapwila pene afumapo amukuchita fimbi kulingana n'eng'anda ifyo ili bane nayikwata chimulala nayikwata sososo pa ukesamo mupakwe bati akashinke imilala imilala ing'anda ikafika pali so much so nga mwamushisha pali yo so much ninshi aa mwamufyenga iyo mufwile kumupera niyi afumapo aya talilemo nangu kamo aa mwamulipirako fye okuba ati utuchenche utuchiteko fye evaluate ing'anda iyi mwampera ka payment nayima nayo ero umbi nomba alemba letter of sale Nayena aya ero iwe nomba empiya shaisa wapokelela wabika na mukofa ni nani uwashitisha bana wakwe nimwe mwashitisha fyonse mu Zambia imwe bamayo mwilaimya nechinwa. Ukulanda pa mwana wa bene because impiya shalefikila mu, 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 mu office mu myenu. Nimwe mwaleshita na handover fyonse filya ifyo ba bashitishe mu Zambia nimwe mwe baleshita handover. Nomba ico mwabela fye mufimbila pa munenu cinshi? Uo mwalipile imwe bene bana wakwe ne mpiya shafumine kuli ku office ku myenu as Minister of Finance to approve ama payments yakwa Hakainde ukumulipila pa ncito iyo abombele iya kucita evaluate ama assets ya calo. Lelo uo mwalipile lelo mwise mulande uko bati aliiba. Ninshi mwe baibile ni mwebo. Mwe baibile number one ni mwebo bamayo. So bamayo ukuicindika umucinshi te wa kushita. Umucinshi ni mwe bene. Mwilailombela insele ku bena calo abaikalile. Eh? Abantu nga tabamutemenwe Hakainde moneni ba father balilomba ubwelelo. Eh, ba father balilomba ubwelelo pali rigging intu enokane balandile. Eh? Abantu babemina. Shino nshiku abantu baleimina. Walanda fye fishilingile pali Hakainde kukwimina. Bamayo mube bwino. Filya fine mumfwa ubukali nga mwalikwatapo umwana, filya fine mumfwa ubukali mulebukishako ati ah, pe fumo naliculile. Na banyina Hakainde nabo baliculile pa kufyala uyo mwana. So whether balifwa nangu epo bali, belaumfwa cilebakalipa nga baba ku manda, umupashi wabo welaenda uwa nkumbabulili. Aa, ulesekelamo. Na ena alikwata na bana na bakashi, muleleka acitako enjoy icupo cakwe ku myakwe kulya, mm? Not lyonse alefilwa no kulya, talabika akalutoshi pa kanwa, eh, abana kuleta daddy moneni, eh, eh, umwana apita, ah, daddy moneni lelo ilyashi, awe, ah ah, ah ah, ah ah, naleka no kuleka.